大家平安，大家拜读错阿jam naman nama katinana sulivat saka tu错阿jam naman na uruja supui na kainwa cemas imazai tua vincikan Yohana tigamia shika masan tirul imazai tua ita suratan imazai tua shiva kayam patutapuru kato 5kayam约翰三书1章9节到15节。Na semantigami akan na pasa kiukai lakwa ini kame na sinumavan na zwa salinga tu masan sasusuan i kiukai ati titevi manasika no semantanumunakan uriku siaivu wa pakipa enet azwa patara kinudan ni madu ivivu tua na kuya kai penolat paatereng tanwamen au inika napakatizwa taichu inika pasejaro uta timadu tua markata vetek au etsengen uta ni madu azwa markat saucau wa salinga tu pasejaro daya madu sa sawinya kemasi kiukai tisuna ko sinikilivak maya patswal tua nakuya patswalu sakamaya tua nangwangwa pasususu tua nangwangwa ti manga pinalavakan nua cemas pasususu tua nakuya ini anangka pasung tua cemas marvareva marka cau mapolat te timitus nangwa turu pakelang uta tu nangwa timadu tiamen uta pakelakelang amen tua patara timadu au kemelangsung tu pauri-uri dania siai vivu kai liawana na uriku siai vivu tanusun lakwa inika kena dengerai semang becik pasemarau tanusun nama pujanga raken sakamaya tu seepu kirimu tanusun satya para patsutsum satya para aivivu ulasuna nasulivat ayaya tanusun maraka ta ari au ayanga ayao temarungadana macicidil azua maraka ta ari aichu kainwa cemas新基嘛在段约翰三书1章9节到15节。Actually no jang kini supui nanga gemalu. Tu cua kajaman-jaman asini putarvan dan nujen. 学习接待做好榜样学习接待做好榜样如何接待客旅在犹太社会中是一门学问，也是受推崇的良好美德。希伯来书的作者更把接待视为信徒彼此相爱的表现。他引用亚伯拉罕用爱心接待客旅，竟在无意间接待了大使的例子。参考希伯来书的13章2节说明，妥善接待客旅也是上帝所喜悦的事。耶稣同样看重接待的工作。他说：“谁接待你们，就是接待我；接待我，就是接待差我来的那一位。为了某人是上帝的使者而接待他的，一定会分享使者所得的奖赏。为了某人是义人而接待他的，也一定会分享义人的奖赏。
我实在告诉你们，无论是谁，就算拿一杯冷水给门徒中最微小的一个喝，只因那个微小的人是我的门徒，一定会得到奖赏。马太福音10章40节到42节。事实也证明，福音能在各地被传扬，除了是传道者不辞辛劳地到处奔波，更多是仰赖像该有这样忠心尽责的信徒，在背后默默地支持与照顾传道者的需要，让传道者能处于最佳状态，为福音尽心尽力。如同婚宴的总招待是新人的门面，也是婚宴顺利的关键。基督徒就像基督的门面，不论在教会或是任何地方，都应该以基督为榜样去接待所面对的人事物，学习主动看到人的需要，观察所处的环境有无缺乏要补足，好让他人能够因着我们的好行为，知道我们是属于基督的人，共同体验到爱与我们同在。Cuma na sini pasamalau sini popu pisu dan tin tu suaka jaman-jaman。我们要如何学习接待，做好榜样，sina ya dan tin。Saka tu suaka jaman-jaman na sini pakina num dan tin。在教会团契中，要如何让新朋友感受到教会对他们的欢迎？是那样讲的点，这个是我们今天要默想。在教会团契中，要如何让新朋友感受到教会对他们的欢迎？是那样讲的点，改努力。主上帝，谢谢你张开双手接纳我们，求你使我能以基督的爱来接待别人，让我在接待中领悟到你的慈爱，并互相劝勉，共同努力在所处的环境中尽心尽力传扬福音。奉主耶稣基督的名求，阿们。Mali-mali tu soka jam-jaman nama kaitinana misra selang semupu pasung tua kainua cemas lamunana mangwa toi choda pinasunan toi choda sinupuan tua kainua cemas latinana takamelang tua warung tua pajajikat tenua cemas dan tinimazai kacawan tisuna tiakan ayakana pasamalau lamunana suliva tu choda ken edavan 大家平安。